Хүгжэмшэн, хүмүүжүүлэгшэ Мүнхэ Цыденовай ашаар Үбэр Байгалай хизаарай түб Шэтэ хотодо үндэһэтэнэй хүгжэмдэ һонирхол ургажа байна. Өөрынгөө студида хизаарай ажаһуугшадые урданай буряад зэмсэгтэ, морин хуурта, заншалта хөөмэйнэй дуундa һургана. Морин хуур гээшэ хүгжэмэй амиды зэмсэг. Абяаниинь һалхинай амьсгалда, мориной инсагаалгада, гүйдэлдэ адли. Һурагшадта энэ хүгжэм зүрхэ сэдьхэлээрэнь мэдэрүүлхэ гээшэ минии зорилго гэжэ Мүнхэ Цыренович хөөрэнэ. Мүнөө хүүгэдэй юуниинь, акцент юумэниинь хуу, ая юумэниинь хуу өөр болон, ондоо боложо байна. Тэрэ харгы хуу тиимэ үгэнүүдые һайнаар гаргажа, ород хүнһөө буряад болгохо гэжэ. Ганса тэрээн дээрэ һууһан шэнги хахадажал хэрэгтэй. Мүнөөнэй хүүгэдэй. Тиигээд тэрэ урдалай, урданай ёһо заншалаа алдангүй гээд. Хүгжэмэй хэшээлнүүд элдэб наһанай хүнүүдые татадаг, һонирхуулдаг. Мүнхэ Цыреновичэй хүмүүжүүлгын онсо арга хадаа мүнөө үеын арга зүйлнүүдые эртэ урдын хоолойгоор дуулаха дүршэлтэй холбонхой. Хэшээлэй үедэ морин хуурай утаһан хүнэй хоолой нэгэ бүхэли боложо ниилээд, тала соёлой һүлдэ дамжуулна. На самом деле, я хотел научиться петь, а научиться петь ещё на своём родном языке, на бурятском, это дорогого стоит. И на самом деле таких, скажем, учителей, как Мунко Цыренович, в Чите найти трудно. Я первое время ходил на вокал в филармонию, учился русскому языку, ну, русской песне. И почему-то внутри хотелось всё-таки ещё научиться и бурятской. Мүнөөдэр Мүнхэ Цыденовэй шабинарынь хотын талмайнуудта тоглолтоёо харуулжа эхилэнхэй. Улас хоорондын фестивальнуудта хизаараа түлөөлэн соёлойнгоо баялиг харуулдаг. Саашадаа Шэтэ хотодо морин хууршадай бүлгэм байгуулха түсэбтэй. Дуратайшуулые урина. Арюна Цырендашиева, Сэсэг Сономова, Владимир Николаев, Буряад ТВ, Шэтэ хотоһоо.